Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorár muntu cóñço mikká hóbor ekkán loi aññí ar ebbar aiccí. Hóbor cúru nogoríbar age, eçé duwá nombor di, ottú di di boiyé de mamur Amerikar nombor, zibá mani Burmese mazé, Borma lekar mazé asé, ibá añár Amerikar nombor. Tolottú zibá di ibá añáre contact goró de zibá WhatsApp or nombor asé, ibá nombor dinúwa asé. Toi hóbor yián beci issá maincólla kúcir hóbor óit fare. Toi hóbor cúru gorí na. Amerikar mazé court ekkáne, Amerikar mani federal court e mani order diyé de ki, zibá ehón government asé noiya Trump or government, ibáre mani order diyé de ki, 12,000 refugee zan tarattú Amerikar lawaka ói giyói, ítara beggúnore loibolla buli hoiyóre. 5 tarikor mazé Amerikaye mani 160 zon refugee zan tara plane or ticket uddú fail, kintu government ibáye hóbor, kanun ziyán niyalaiyé, híyanor zoriya back dibála foijjé. Héndilla manúic hínor bana 160 zonore no, 12,000 manúic zan tarattú Amerikar lawaka ói giyói, ítara beggúnore loibolla buli order diyé. Toi muúmikká government zibá asé, ibáye hondilla juab diyé, yián sa forer. Toi yián óilde beci kúcir hóbor, beci issá zodi héndilla ódde óile, muúmikká zedún maincóttu Amerikar lawaka ói giyói de asé, ítaralla mani ítara zaibolla ekkán acá foida ói aiccé. Toi ehón mani Malaysiar mazé RSC nai hísafe hondilla gorí gorá foribó, yián muúmikká mani Malaysiar mazé onora hoi faribá, mani muúmikká hondilla gorí goríbo, ennán UNHCR e ehón ekkán rasta niyalai aníbo. Toi hóbor ennán hontú loiyé hoilé, NDTV hoiyóre news channel ennanottú loiyé, kintu hóbor ennán bana eçé diyé de no, NDTV diyé de no, Amerikar bout bout news channel ókkolor mazé diyé, tuáñra mani check gorí saiyó hoilé mottor lob faiba. Toi eddúr loiyóre aññí mani hóbor furai dir. Onoráttu kessú fusár gorá forer hoilé ende WhatsApp ot fusár gorí faribá, abas diyóre, kintu call no maribá. Call maror hoilé añáttu block gorí diya foribó, bar bar, bar bar maror hoilé. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.